Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Desti Boneta Musli, NIM P19017, kelas P19A, Universitas Kusuma Husada Surakarta, akan melakukan penilaian prosedur batu efektif. Di sini saya sebelumnya sudah memverifikasi data dengan klien bernama Bapak Karman, usia 40 tahun, yang mengeluh sesak napas serta batuk berdahak. Di sini alat yang kita gunakan adalah bengkok, tisu, air hangat, pouch putum, perlak dan celemek, serta hand sanitizer untuk cuci tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Bapak. Siang, Sus. Di sini saya dengan perawat Desti Boneta Musli yang bertugas pada hari ini mulai pukul 11 sampai pukul 15. Sebelumnya bisa perkenalkan diri Bapak terlebih dahulu, Bapak. Permisi. Nama saya Karman, usia saya 40 tahun. Baik, sudah sesuai ya Bapak? Iya, Sus. Jadi di sini saya akan melakukan tindakan prosedur batu efektif yang bertujuan untuk melatih otot-otot pernafasan fungsi dengan baik serta untuk mengeluarkan dahak dengan mudah dan efektif. Apakah ada yang ingin ditanyakan Bapak? Tidak, Sus. Apakah Bapak bersedia? Ya, bersedia. Baik Bapak, saya akan melakukan tindakan cuci tangan terlebih dahulu ya Bapak. Iya, Sus. Baik Bapak, apakah Bapak bisa duduk? Bisa, Sus. Mari saya dulu ya Pak. Permisi. Bisa geser ke belakang Pak. Ya, selanjutnya Bapak bisa mengikuti instruksi dari saya ya Pak ya. Iya, Sus. Bapak bisa letakkan tangan kanan Bapak di sebelah dada, di sebelah kiri. Kemudian tangan yang satu bisa diletakkan di perut bagian bawah sebelah kanan. Ya, seperti itu ya Bapak. Iya, Sus. Kemudian kita akan melakukan baik Bapak, kita akan melakukan nafas perut. Bapak bisa mengikuti instruksi dari saya ya Pak. Iya, Sus. Tarik nafas melalui hidung. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas melalui hidung. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas melalui hidung. 1, 2, 3, hembuskan. Bagaimana Bapak? Apakah Bapak merasa perut Bapak mengembang? Iya, Sus. Baik, kalau begitu kita akan melakukan teknik menahan nafas 3 hitungan ya Bapak. Kita tarik nafas dalam. 1, 2, 3, hembuskan. Kemudian kita akan melakukan teknik pernafasan melalui mulut ya Bapak. Bapak bisa lihat instruksi dari saya. Tarik nafas lewat mulut. 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut. 2 kali lagi ya Bapak. Tarik nafas. 1, 2, 3, hembuskan. 1 kali lagi ya Bapak. 1, 2, 3, hembuskan. Bagaimana Bapak? Apakah Bapak merasa perut Bapak mengempis? Iya, Sus. Baik Bapak, kalau begitu saya akan mulai melakukan tindakannya ya Bapak. Permisi Bapak, bisa taruh tangan Bapak di sini terlebih dahulu. Permisi ya Bapak. Bisa angkat tangannya terlebih dahulu Pak. Baik, kita bisa melakukan tindakan seperti tadi ya Bapak. Taruh tangan Bapak di sebelah kiri.
dan yang satu di perut sebelah kanan. Nanti Bapak bisa tarik nafas 2-3 kali. Untuk yang kedua seperti tadi, dan yang terakhir nanti Bapak bisa membatukan dengan keras ya Bapak. Biar saya contohkan terlebih dahulu ya Bapak. Nanti setelah saya selesai Bapak bisa mengikuti yang saya instruksikan. Tarik nafas, tahan 3 hitungan, hembuskan, tarik nafas 3 hitungan, hembuskan, tarik nafas 1, 2, 3, batukan. Begitu ya Bapak? Yes. Apakah Bapak mengerti? Iya, saya mengerti. Ya, bisa dipraktekkan Bapak? Bisa, Sus. Oke, kalau begitu bisa mulai ya Bapak. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas 1, 2, 3, batukan Bapak. Terima kasih ya Bapak. Permisi ya Bapak, saya akan membersihkan mulut Bapak terlebih dahulu. Jadi sudah selesai ya Bapak, saya akan merapikan alat terlebih dahulu. Permisi Bapak, bisa turunkan tangannya. Permisi Bapak. Kalau begitu saya akan cuci tangan terlebih dahulu ya Pak. Yesus. Baik Bapak, jadi tindakannya sudah selesai. Apakah Bapak merasa lebih baik? Yesus. Apakah ada yang ingin ditanyakan Bapak? Ada, Sus. Kapan saya bisa sembuh lebih cepat? Jadi untuk bisa sembuh lebih cepat itu Bapak harus selalu berpikir positif. Bapak harus selalu berdoa agar semuanya bisa lebih lancar sehingga Bapak bisa sembuh lebih cepat. Apakah ada yang ingin ditanyakan lagi? Tidak, Sus. Kalau tidak ada, saya permisi dulu Bapak. Nanti 2 jam lagi saya akan kembali untuk memeriksa kondisi Bapak. Kalau Bapak memerlukan sesuatu atau ingin melakukan sesuatu, Bapak bisa pencet bel yang ada di sebelah Bapak. Nanti saya akan datang kemari. Apakah Bapak sudah mengerti? Iya, saya mengerti. Kalau begitu saya pamit dulu ya Bapak. Iya, Selamat siang, semoga lekas sembuh ya Pak ya. Iya, makasih Sus. Iya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.